Sel bo dengai a kingelled. Er a alta, Mister Speaker, e bo dolengit er kau me le sebechem el er tia el blai el ngar er sel welcoming remarks. Sulang Floor Leader, ungil tutau el eko er kau e President, kau me a Vice Speaker, I mean, a Vice President, me a Floor Leader, me a rokui el Senators, me a Vice Speaker, me a Floor Leader, me a rebek el delegates. Ak mo omtechei er kemiu e kede welcome er a President el me oltobed er sel cheldechedechal el ultuil er a kempo er a beluu er a Belau el bek el rak e ng ngar er ngii a taem e ng kired el chad er a Olbiil er a Kelulau a siotai er ngii, kede invite er ngii e ng me ouchais a ikel ngerechelel, a ikel bla leruul er tia el kuk mlo rak. El chelecha el taem e ng ngar tiang, ng di uchei er a bo dolengit me bo lmesa sel cheldechedechal, ak mla er a rebek el chad e kmal ungil tutau el eko er kau e Reklai, kau me a Ibedul, me a rebek el rubekul Belau el ngar tiang. Dirrek ngar er ngii a Ung, me a Ebil Reklai, me a rebek el mechesil Belau el ngar tiang. Dirrek el mereng a sulir a ministers el ngar tiang, Vice President er a beluu er a Belau, me a diak kisang el ngar tiang. Ak di dirrek el mereng a sulir a chairman er a governors, me a rokui el governors el ngar tiang. Dirrek el mereng a sulir a justices el mlo sebechir el me join er kid er chelecha el tutau. Dirrek el oureng a sulir a speaker, tirke el speakers el ngar tia er chelecha el tutau. Dirrek el soak el recognize er a presence tirka el sechelid er a His Excellency Joel Adrian Dare, Ambassador er a beluu er a Merikel, tiang. Dirrek el soad el welcome er a Her Excellency Jessica C. Lee, Ambassador er a beluu er a Taiwan, el mle obengked er chelecha el tutau. Dirrek el welcome er a His Excellency Hiroyuki Orikasa, beluu er a Siabal, dirrek el obengked er chelecha el taem. Dirrek el soak el recognize er a Her Excellency Rachel J. Turner, el Ambassador er a beluu er a Australia el ngar tia er chelecha el tutau. Dirrek el soak el recognize er a rokui el diplomatic corps el mlo sebechir el me join er tiang, tia el joint session er a Congress. Ak mo mereng a sulir tirke el rokui el okiak el mer tia er chelecha el tutau, di kmal tokubets e President er a Senate. I wanna recognize the presence, members er a military er a beluu er a Merikel. Ngar er ngii ngike el Lieutenant General William M. Tierney, Commander er tia el Marianas for Pacific, tirke el mengkar er a beluu er a Belau me a Pacific el rokir. Tia Bilung, kau me a Ebil Reklai sel dosaod er a security, e a le tekoi er a Belau ng osar a beluu. A beluu a ngar er ngii a kirel mengkar er ngii er a bek el taem. Tirka a obengked el osar a beluu me ng security a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a Lieutenant General William Tierney, Lieutenant Commander General. Me ng ngar er ngii a Sergeant Major Eric Cook, ng ngar er ngii a Commander Chief Charles Ziervogel, Mister Mark Jackson, Foreign Advisor to the Commander, ng ngar er ngii a Major Dylan Dikembe Muntavo, me a dirrek Master Sergeant Lon Brooks, Gunnery Sergeant Jonel Mendez, Staff Sergeant Austin Keats. Me kulengit me de welcome er ngii el oba proto. Dirrek el oureng a sulel a Chief Justice, me a Reklai, First Lady, me a President el me kid er chelechang, el kmal temel a President, sola el mo meskid a sei kid el National Address el omeskid er a bek el rak. Mister President, a ulaol a ulolem, mo sebechem el kmo ikel soam, me a ikel chetim er a Olbiil er a Kelulau. Sulang. Sulang Speaker, kot el uchul e de nguu tia el techall e doureng a sulel a Rubak el Dios. El kid a ileakl el beluu el mla mo okedei el rak. Kede ileakl el sebeched el di kid el ngedereder. Dirrek el mereng a sulel a Dios er a chull. Kede kora mo suebek a rengud er a kansoking e okruebet a chull. Dirrek el mereng a sulel a Dios er a klebokel e mesisiich el beluad. Me a klisichel a bedenged, me a beluad el ngii a dekiei er ngii e ngar er a budech. Kuol el Reklai, Ibedul, Rubekul Belau, Kuol el Bilung, Ebil Reklai, me a remechesil Belau. Senate President Hokkons Baules, me a rokui el senators, Speaker Anastacio, me a rokui el delegates, Chief Justice Ngiraikelau, me a rokui el justices. Of course, our minister, Vice President a diak lobengked el ngar er a obengkel a bechil el ngar er a ukeruul, kede di melatk er ngii er a nglunguuch. Governors, speakers, me a rebek el legislators er aika el 16 el beluu er a beluu er a Belau. A very good morning to our special guest, Ambassadors Her Excellency Rochelle Turner of Australia, Ambassador Her Excellency Jessica Lee of the Republic of China, Taiwan, Ambassador His Excellency Hiroyuki Orikasa of Japan, Ambassador Joel Ehrenreich, Your Excellency, from the United States. And of course, the members of the diplomatic corps and members of the military, the generals that are also visiting us from MARFORPAC today. We want to welcome you and thank you for being here today. E kmal tokubets el sus er kid el mo er a rebek el chad er a Belau el ngar er a chelsel tia el blai me a dirrek el ngar er a ikrel Belau me a chelsel a beluad er a beluu er a Belau. E kmal tokubets el sus er kid el mo er a remekekerei el chad me a rengeasek er a beluu er a Belau. Me se a betok er tir a ngar er a gallery er serio er chelecha el tutau. Soak el kora di mo er a cheldechedad er chelecha el tutau e kora ngoikid el mo er a sel kid a mla er a Ngarachamayong e President Baules me a Speaker Anastacio. E kilengei el uase a focus er kid er chelecha el edei el rak, mla mo eua el rak, a mo chad er a Belau. Di a lebo uaisei el uase tia el kot er a chad er a Belau, dimlak di debechelir a elii. A lebo ng eua el rak er a mla me mong. Kirek el mo nguu tia el tekoi el mo er ngike el ngii a mechelii tia el tekoi. A rekemesik. Me kid a di medengelii. Mle sel dua se ng chebuul e ng a ta er sel dua se ng definition er a mle chebuul. Mle kekerei el buik e betik a rengul er a belual. E kilengei el uase ak diak mo er a osiik a skuul, e diak bo er a Belau el ak nguu a skuulek. Mlo osiik a ikel rokui el uldechuul e mlo soldau. Klai. E ngak a di medengelii er a lomekell a taxi. Le ng meringel ngak a mo mechiuaiu me ng omekell a taxi e omechiuaiu ngak. Di ak merael di mlo ngeltengat el ngii a mlo sebechel ngak me mlo sebecham el mei er a Belau. E aki mle kiei er a pink apartment. E a ngar er ngii a dirk medengelii a pink apartment. E mo kiei er a Sirei. Ng di a ulak share tiang a ikel ngii a mle meringel el ngar er a rechad er a blik, aikei me ng dirrek el mle ringelel a klengar er kid. Kid a el uasei, meringel a dosiik a delengchokl, mle meringel a dolai a loan el omuchel er a siobai er kid. Mle meringel a dosiik a chutem, mekedechor a blid, me a lechub e kede mekedechor a siobai er kid. Ng di demak a di mle kekerei el chad e di mle soal el chad er a ulsaso. Ng di se mle soal el ngii a dirrek el olengeseu el mesiou er a buai. Ak kekerei ak remember er ngii el kmal semeriar el chad er a buai me ng mle ngklel e remurt. Me a le betok el rurt, a kot e ng di mle kot e a se ak kmal di kmered e mo remurt el mo er a Congress of Micronesia. Ngii a uklii Belau, 17 a sengkio el ngilai me ng Iraq mo er a rechad er a Belau a se, kemiu el kmal chad a kom dirrek el di chilitak. Ng di sel rengul a dimlak el stop. Millemolem me ng blo, ng euid el taem el krurt me ng Congress of Micronesia, murt el mo er a Olbiil er a Oreor, mo er a kangkang, di ruebet el di ruebet. Finally, e mle first el sengkio el ngii a kuk mlo sebechel el win er ngii a ng rirurt el mlo executive officer er a Ngatpang State. Ng di aike el taem el ngii mle chad er a buai er a lechub el bo loureor er aike el ureor er a kabelment e ng mle semeriar a tekoi el kirel a ungil kabelment me a klekerengel a tia el lukel a klengar er kid. Me ak kekerei a kubengkel e ki merael el meliokl er a beluu er a Belau er sel taem el kuk lomtok er a Superport. Ngii me a Moses, me a Ibedul, Kibon, Yutaka. Merael e ki olab aika el huirum el orrael, e ngak a sel taem e ngak a euid a rekik, ak dirrek el remember sel taem e kede mengituk er tia el kldokuriits er kid el mo ileakl. E kede mlo ngeltengat el mlo kerou el obengkel, e omes a rurt er ngii el mo delegate, e mo senator. Ak di remember ak ngar er a graduate er a high school, e ng, of course, e ng klou a tekoi er a compact, e ki ngar er a beluu er a Merikel, ak ngar er a school. E ng me visit er a Virginia Tech. Tia el about 5 hours a leader er a Washington DC, e ngii me a sel taem e a Delegate Kintol er a Beliliou a mle dmak el omekall el me mes er ngak. Ng weekend me te uasei a lechub e bo desa a buik el uasei ng ua ngerang, e dou story. Ng ouchais er a story er ngii el uasei, te ngar er aika el, one er aika el negotiation e ng kmal medeb a osios er ngii el obengterir tirka el chad er a Merikel me ng uasei, kemiu a di mekebelung. Kmal mereched a demak a di sel melius me ng di uasei kemiu a mekebelung. E merekong kmo er a ta er ngii er a Kintol a uasei, merekong e tobed, dorael el mo mesterir a rechad er a Russia. Ak dulii sel e ng sel story e kede mekekerei el buik, saikang kede mo semeriar e mo smiich a rengud e mo er ngii sel blekenged er a uasei, sel bebil er a taem e ng kired el telkib el diak demedakt. Ak dirrek el mereng a sulel a Dios er a techall el, you know, ngak a mle accident er sel last year er a college. And maybe I wouldn't have finished er a rak er a 1988, ulekum sel accident a lak mo diak el sebechek el ngar er a skuul. Ng di mle enough el mechikang me ak lmuut el mo er a skuul e finish. Me se er a kbo er a Belau ngak a mle lluich a rekik, e a first year er ngak a mle special assistant er a President Etpison. A uriul er sei ak lmuut el mo er a skuul, e ak nguu a masters er ngak, ak mei, ak di remember a President Nakamura el ngii a ki mle mekekerei el chad e meskemam a techall el mo chedal sel transition committee ngak me a Minister Udui er a compact, and then later ak mo chedal a fund. Ng di all of those times, of course, a demak a mle chad er a Olbiil, e me a remurt el mo er a Senate. E one of the things el obengkel meruul er ngii a mle semeriar el obengkel campaign. Me aki mle house to house er a beluu er a Belau. Ng start er a 2000. Mla mo six times e kudengei aike el rokui el blai er a chelsel a beluu er a Belau. And if anything, e sei a ulsisecheklid el uasei, ngera uchul e ng kired el remurt. Ngera uchul e ng aike el kired el mengetmokl. E kmal mo tutii sel ngii a blo lolsisechakl er ngii a demak el uasei ng kired el lsekum kede mesiou er a rechad er a beluu er a Belau, e aike el rokui el doruul a kirel el mesiou er a rechad er a Belau. Ng kirel kot a rechad er a Belau er aike el rokui el kid a mengetmokl. Ng kired el oureor el rullii a beluad el ngalek er a Belau, bek el ngalek er a Belau, a medengei el uasei, a kureor el meringel, e I can succeed. Ngerecheled a remengeteklel Belau, lulutk er kid el mesiou er a Belau, rullii a Belau el mo ungil beluu. El semeriar a ngalek er a Belau, ngalek el chad er a Belau, el kiei er ngii e meruul a klengar er tir er a chelsel. Ak medengei el uasei tia el cheldecheduch me a cheldechedemiu, ng di osisiu. Kid a soad el kiei er a beluu er a Belau el ngii a bekerdechel, e ngar er a budech, e mesterir a rengeleked a ungil omelatk el kirel a ungil klukuk er tir. Ng kired el mo melisiich tirke el ululul, tirke el loia kmedad el delad me a redemad me a reumecheliu er kid, el tir a mle blak a rengrir el omdasu er a chelolel el merael mei. E oureor el kirel a teketekel a mesisiich el beluad. Me se er a domuchel er a urered er a 2021 e ng osenged a uasei kid a kired el ngar er tia el omeroled, kired el osiik er a klungiolir a rechad er a Belau. Ng kired el melisiich er a ukeruul me a ngeso, el mo er tirke el ousbech a ngeso. Ng kired el melisiich er a tekoi er a lolengeseu er a teketekel a chad, or our human resources. Me ng sebechir el mo me aike el techall er a kerruul me a techall el ngar er a beluad. Ng kired el melisiich er a tekoi er a skuul. Kid a ngar er ngii a ikel dongu er tir me a duch er tir el sebechir el tengotekii a mesisiich el beluu. E kired el melisiich er a klechibelau er kid el oba omengull, e melisiich er a budech me a mimokl, e mesisiich me a tabesul el kabelment. E osisiu el taem e ng kired el mengeluolu er tia el ngii a lukel a klengar er kid el bilskid a Rubak el Dios. Kede ngar er tia el kiei er a beluu e mimokl, le ng ultuil er sel klaumerang er kid el uase ng kired el melisiich er a free and open Indo-Pacific, el diak di el kid a rechad er a Belau, me a sebeklel, me a freedom er a beluulechad. Ak kora di ngoikid el mo er a se el tmuu er a obis er a edei el rak er a mla me mong. Kede ulemes er a tekoi er a tourist er kid el mla mo mirael el oldengelengel e mlo zero. E mlo diak a klekangel er kid. E mlo melechesuar el uase ng diak el sebeched el di ultuil er a tekoi er a tourist. A tekoi er a omenged, me ng dirrek el ua el mla mechesimer, mla mo diak. A tekoi er a compact a ulemuchel a cheldecheduch er ngii, e sel ngii a mlo dars er a rechad er a Merikel a diak el sebeched el kongei er ngii. A tax system er kid a dodengei el uase ng mla mo mechut e a uaisei er a taem el kid a kiei er a chelsel. E medengei el uase a cheral a delengchokl er a beluulechad a mes er a bek el rak, ng di ng tokubets e bo er ngii a COVID, e bo lengesonges a olidiu el mengerang, e ngilasech el lmuut el okiu el seng mo er ngii a mekemad, me a issue er a climate change, me aika el rokui a mo dmak, e kid a omes er a kmal el klou el ngilsechel a cheral a klalo. Ak di nguu a example er a beras. A beras a lsekum ng ngar er a okeim el bond el bek el beras, e ng mle mong e mle ngar er a 25 el kluk a okeim el bond. E se er a lebo er ngii a kansokir er a beluu er a California er a 2022 e ng ikel ildisel a beras er a California a ngilanget er a tedobech. Le mlo ngesonges a ralm el. Me a beras a ngilasech a ralm el okeim el kluk. Le ng kansokir a uchul. Kede medengei el uasei a ududir a rechad a di merael el mo olengesonges. Le ngesecheklel a cheral a delengchokl. Kede dirrek el medengei el uasei a belsed a di merael el ongeriakl. Me aika kid el SS er kid me a pension er kid a already ng klou a unfunded liability er ngii. E medengei el uasei a hospital er kid a mla mo okedei el rak, a mla mo mechut. Tia el tatemono e ousbech a klou el ngeso. A betok el skuul a mechut a cheduel me tia el blai me ng dirrek el mla mechut. E a Oceans Conference el bla de el uasei kede mo meruul er ngii a diak a udoud el mo mengedmokl er ngii, a prison el bla de start er ngii a dimlak a udoud el mo complete er ngii, a games el merael mei a dechelebangel er ngii. Me a one stop shop a mla muchel a urerel e kired el osiik a udoud el mo complete er ngii. Ng di ak melekoi aika kid el chelebangeled, e help er kid el mo understand el uasei a part er aika kid el chelebangeled, especially sel ngii a techellir a rengelekel el mesa klukuk er tir er a Belau a mo ungil. A uchul a omeroled er a 1994 el mei a 2020, e a 9,000 el ngeleked a tilobed er a beluu er a Belau. A domes er a ildisel a tia el kuk di uchul domes er ngii er a ngalek er a skuul. A ngalek er a skuul er a 2004 a mle 4,245. E a dongeriakl el mei 2014 e ng mla ngmanget el mo 3,194. A 2019 e ng mla lmuut el ngoriakl el mei el mla mo 2,900. Mla ngelak, mla merior a edei el telael. E melemolem el 2,976 er a el mlo merek el rak. Ng di sel kot el suebek a rengul, sel cheroll. A cheroll er a 2022 a mle kesai er a tirke el mlo dibus er a delongeled. A sel uasei kid el chad er a Doctor Kuartei, Senator Kuartei a merael mo extinct. Me ng mera el kirel mo kot a rechad er Belau. Ng kired el smisichii a beluad el ng kid a medengei a se kid el chad er Belau a tokubets e ileakl el chad. E sebeched. Ng di ng kired el mesterir a dongu er tir, me a duch er tir, me aike el rokui el rullterir, ng mera el sebechir el mo meruul aike el ngii a tir a oumera el uaseng sebechir el kudmokl, me a lechub e ng berrusir. They can achieve their dreams. Di soak el mo share a chimo er a story, e omdasu e tia ta er a uchul e bebil el taem e ng kede telkib el sel uasei kede nguu a sel bar er kid, me a lechub e sel a sebeched el nguu el telkib el meriou. Me a le di kbeskemei a example. Tia story er a chad el mlo visit er a beluu er a Thailand. E lorael e lengelakl e ng ngar er ngii a ikal blil a ikal meklou el elephant. E lomes a ikal elephant e ng kmal di kekerei el tengus, orreked a ochil e ngii a kmal chelellakl e mekedung e diak longit ng tik. E di meliokl er tia el kekerei el basio el ngar er ngii. Me ngka el rubak a oker er ngka el buik el oungerachel er tia el, aika el charm el uasei, aikang mekerang a uaisei me klungel el charm, e di urekodel er tia el kekerei el tengus, e diak el chiis. Me ng uasei, aika se er a lemekekerei el me meklou e tia kid el tengus er a lulak er ngii el mei er a elang. Me ng di, te mla mo medengelii sei, diak el kora melasem el engelakl me a lechub e lolasem el lochedii tia el tengus el te omdasu e se ng tia a orreked er tir me ng diak el sebechir el mengit ng tik. Ak sel bebil er a taem e kid a omdasu a sei a, te mla train er kid a sei a neuchi er kid a Timex. Kid a omdasu a Timex a lsal di 50 el kluk. Ng di a value er kid a Rolex, ng tela el tela el kluk. Ng di kid a bla lolsisechakl er kid me kede ngar er a value er a Timex. Kede kongei el uasei ng ngar er ngii a ududed. Kongei a rechad er a ngodech el beluu a mei me te mengereker er tia el beluu e sel uasei kede mo mesang a komi er tir me a rokui, e merael, e diak el contribute el mo melisiich er tia el beluad el mo kudmokl a delengchekled me a rechad el ngar er tia el beluu el longetmokl a delengchekled. We needed to take action and we had a lot of work. Me kede mle chelsimer, e mlo medengei a sei, ng diak el sebeched el di ultuil er a tekoi er a tourism, a hospital er kid a ousbech a ngeso. Me kede mereng a sulel er a Merikel, me a beluu er a Taiwan, Siabal, me a Australia. El tir a a mlo dmak el oureor a Merikel a Ministry er a Health er kid. E, you know, it's hard to imagine se tia di edei el rak er a mla me mong er a leker a ikel first el vaccines er a beluu er a Belau. E bo de line up e bek el chad er a Belau, bo ldak el mask, el distance, e bo lolai a olserir. E edei el rak er a mla me mong, e kid a mle open er sel first el travel bubble el mo er a beluu er a Taiwan. Uaisei? E lmuut el osiik a rolel a se, mekera deluut el omekerokl er tia el case er kid. Mlo sebeched el allow er a resoldau el mei me te meruul a exercise er tir er a beluu er a Belau. E finally, e kid a mlo medengei el se ng mlo er ngii sel community spread er a beluu er a Belau. Me a le dirk remember e Doctor Kuartei, Minister, I mean, Senator Kuartei, kede ngar er a omes er a line er a mlilekoi er a hospital er tirke el chad el tir a mo test el kirel a COVID. Me kede kmal mesa sel duct me a sel ring el ngar er a uldesuir a rechad. Di kede mla mereng a sulir a rechad er a hospital er a meringel el urerir. E mlo sebeched el oibekii sei. E host er a Our Oceans Conference. E a last year a dengar tiang e kede mle announce se ikel rokui el COVID restrictions me a ikel rokui el requirement, finally. E kede mla oluut. Kede mla oluut el mo ua ngar er a mong. A kede oumera el uasei a hospital er kid a mle sebeched el uasei ng ulebekii. Oi, a bla mechut, kede oureor el kirel, ng di a kumerang el uasei sel duch er kid er a ureor me a ngerang a mla telkib el ngoriakl. Dirrek el soad el nguu tia el techall e recognize er tirke el kuk toktang el tir a mla lmuut el mei er a Belau e olengeseu er kid. Ngar er ngii a Doctor Jun Rafael. Ng se ng diak el ngar tia el tutau e ng ngar er a beluu er a Ngeaur el olengeseu er a rechad er a Ngeaur. Ng di ngka er chelechang a mo melai er a training er ngii er a orthopedic surgery. Kid a medengei se a ta er a kot el ngelsengesed a toktang er a EUC. Ng kede mereng a sulel el uasei ng liluut el mei e continue el mesuub. Dirrek el mla se ng ngar er ngii a teru er a toktang, Doctor Wade Ueki. Te uasei te ngar. Me a Doctor Jamal Tewid, a kumdasu e te ngar er a gallery er serio. Ng di kede mereng a sulel el uasei te mla mei, e meskid sel hope el uasei a future er kid a kired el ultuil er tirka kid el ngeleked el tir a mlo melai a skulir el lmuut el mei a olengeseu er kid. Dirrek el mereng a sulel el beches el community health workers el tir a melisiich er sel ureor el delongelel a Ministry er a Health and Human Services me a beluu. Le kede oleked er a ukeruul er a beluu. E more important, the focus er a preventive health. Kede mereng a sulel e kede mlo dmak. E ng ngar er ngii a kmeed el 7 el million el kid a mla tobed already el kirel a repair me a improvement er a hospital. E dirk melemolem. Dirrek el soad el ouchais el uasei, for the first time e ng mla mo er ngii sel Division of Human Services el tir a kmal di omes er tirke el chitechut me tirke el tir a mechuodel. A klou a ultutelel e kmal soad el mereng a sulel el kirel a kede kmal di ulemuchel er a 2021. E a ta er a ikel mle first el action el bla dedak a rullii a increase er a ngeso el mo er tirke el tokubets el ngeleked el mle 100 el kluk el mo 200 el kluk. E Speaker, e kid a medengei el uasei ng mla tuobed a supplemental el lmuut er a raise el mo $250. Di ng kmal di mengiil er kemiu me. Uaisei. Dirrek el mla muchel, e mla mo merek sel building el kirel sel uasei ng step, diak el step down, kede se transition unit. Sel help er tirke el kuk tir a mla mo diak el sebechir el mo er a blirir, e ousbech a ukeruul, di ng diak el tia el klou el ukeruul, te di ousbech er a basio el kiei er ngii. A bla mla mo merek a dongu ngar er a chelsel a di ngesonges a rechad. E te kmal di mengiil el pass a supplemental e ng meringel a udoud e te olsiseb er a rechad er a chelsel. Mo betok a ikel supplemental dosaod, ng di kuk di olengit. Dirrek el hospital a mla launch er a first el National Emergency Medical Team. Ng betok a changes er a hospital, ng di sel ta er a kired el mereng a sulir a rechad er a hospital kirel a, me ng di se ng meringel. Di tela implement er a electronic medical record system el okiu a ngeso er a beluu er a Australia me a inventory system er a hospital er kid. E hopefully aika mo help er kid er a diak el di diagnosis me a dirrek el help er kid er a make sure e ng mo diak el sal di out er kid a medengei a se ta er a aika el inventory a klou a ultutelel er a omusel a kar me aike el kid a ousbech el orurt er a hospital. Dirrek el kede mereng a sulel a beluu er a Siabal, mla install sel MRI. E a beches el CT scan a di kmedu ng mo sebeched el ousbech er ngii. E tia el mlo merek el ongereu el buil, e tirke el chad er a Guam Cancer Care a mlo sebechir el mei er a beluu er a Belau. E tirke el chad er a Guam Cancer Care a oba sel program el kid a mlo ngosuir a tirke el tir a carcinoma er a kerrir, me aike el bebil er a treatment el tir a sebeched el olengeseu er tir me ng reduce aike el expense er tir. Chairman Kana a dibus me ak di lmuut el mo er kau, Chairman Kuartei. Ng mla mo taem el domes, e dongai aike el udoud el kid a invest er a stock market, el bai invest er a blai. Aike el udoud el kulekoi aike el ngar er a HEF me a MSA. Investment, whether it's in the stock market or it's in a real estate, a dirk investment. Kele bla bo el taem e dongai 5 million, e de bai er a blai er a Hawaii, me lsebeched el oldurokl er a rebetok el chad el mo melai aike el free el ukeruul er a Hawaii. Sebeched el di otungii er a supplemental. Dirrek el ta er a bla duchelii el ureor, a sel mesaod er a beches el hospital er kid. Me ng mla milkedmokl a task force, te mla mes aike el kakerous el basio el sebechel el mo er ngii me a chutem el mla mo dars el sebechel el mo er ngii a hospital. E dirrek el kora mla taitai e te ochotii el uasei, dousbech er a ngar er a 105 el million el meruul er tia el hospital. Me ng mla mo kired el mo er sel second phase, which is kede osiik el uasei me a udoud ng mo mengai er ker. And I wanna just take this opportunity and, of course, thank our friends, the embassies here in Palau, for really reaching out, and especially the US Embassy, and wanting to engage in addressing the hospital. We know that the hospital needs to move to higher ground because of climate change. And we need to plan for it, but we need financing, and it's gonna take partnership. And I thank, of course, our partners here in the room for their support and their willingness to work with us on this journey. So, diak kemiu a doureng a sulir. E kid a medengei el uasei ng diak el sebeched el mesaod a kot a rechad er a Belau e lak dosaod er a rengalek. Ng kirel omuchel er tir e mo merek er tir. Kid a kired el melisiich e meleketek er a rengeleked. Ng diak di el ngerechelel a kabelment, ngerechelel a rechad er a Belau el rokui, melisiich er a rengeleked. E tirka a kot el valuable resource er kid. Of course, e mla mo betok el doldingel a skuul, e mengedecheduch er a ta er a dodengelii a blo lolngesonges a school supplies, sometimes a rengalek a diak aika er tir me a resensei a omesterir a olechesir. Sometimes e te mong e songerenger me te omesterir. Me ak mereng a suliu er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei kede di ulemuchel e mle double er sel cheral a textbook me aike el school supplies. Melii sel breakfast program. Me ng diak a ngalek el mo er a skuul e songerenger. Te ulisel e se er a kekerei el buik a demak a blo lomeklatk er kemam el uasei ng kirir el menga breakfast er kemiu. E le ng diak el sebechir el mo er a skuul songerenger e se er a kekerei el uasei se kbo er a skuul songerenger e kmal meringel a uldasu. Me ng kired el medinges me ng sebechel mo ungil tmuu a suobel. Me ng a di mle one el kngtil sei ak blechoel mo er a skuul e te uasei ka kmal di menga ots. Ng mlo otik el ka ots e me a realize el uasei tia kot el ungil kall me ng. Anyway, ng di aike berei aike part er a osisechakl. Ak blechoel uasei, you know, Aike el ulekak el uase hauli me ng ots. Oi, aike, if anything, e ng ngar er ngii a tekingel a Moses el mera el uase kemam a uchul e ng soam el di meliot a bdelmiu, kemam a Kaleb. Aki, ng di ua deel, sel doliot el mo betok e mo medercher. Ak uase, aike kid el omesubek er a kekerei el me klou a help er kid el mo understand, se aika di omeliot, ng di ng kired el mo blak a rengud el oureor. But, you know, kid a medengei el uase school system er kid e Senator Tabelual a, it's not perfect. But kede melasem el improve er ngii el moktek er kid a rengeleked. Sei a focus er kid. Me ng a ta er a kot el mle meringel, aike el betok el changes el ministry a mlo start el mengetmokl. A kot, kede milechellii a kindergarten. Ng mla ta el rak me a tedobech el dengar er a, ng mla mo er ngii a kindergarten er aika el school system er kid. Kede mla rullii a calendar er kid el mo year round. Ng mla introduce a electronic book. Me a teblo el reading programs el help er a rengeleked el kede medengei el uase te ousbech el menguiu er sel grade level el ngar er ngii. E mla muchel a high school er a Ngeaur, le kbo er a Ngeaur, e te kmo uase ng kirel ngar er a high school er a Ngeaur, me kede mla mechelii er a Ngeaur, me a Beliliou me a Ngcheangel. El kede ousbech a technology el address aike el kid a olengesonges er ngii. Me a rengalek a sebechir el di ngar sei a, hopefully ng di kmedung e te ngar mo er a high school er a Hatohobei me a Sonsorol. Di ng soak el nguu tia el techall e mereng a sulir, especially our principals. Te nguu a Principal Smythe er a Dang er a Palau High School. Er a leadership er ngii, me sel blak a ngar er ngii el implement aika el program. Me a dirrek el Sarah Sugiyama, me tirke el rokui el principals. El tir a, ak medengei el ng ngar er ngii a ta el kuk meeting el ometerir e te uase, aika el betok el change el doruul e Senator Tabelual a kired el ousbech a 8 years el meruul, me ak uase a rengeleked te mengiil el 8 years. Me doutekangel. Doutekangel remuul aike el sebeched el remuul, le rengeleked a kot. Uaisei? Di soad el dirrek el nguu tia el techall e mo mereng a sulir a resensei er kid er a special ed. A special ed a mo dengelii el uasei, ng mo er tirke el tokubets el ngeleked el tir a ousbech a ngeso. E a ta er a bla derellii a tirke el sensei a tuobed el mo er a classroom e kede oleked er tir a rengalek er a skuul. E melasem el lmuut el bai improve er sel program el mo sebeched el help er tirke el ngeleked el chengelakl er a 18 a rekrir el mla tuobed er a high school el omesterir a duch er tir. Me ng a di soad el recognize er ngii er chelechang a mla mo sebeched el continue er sel program, sei er ngii. E soad el di remind er a rebek el chad el uasei, tirka el ngalek a ngeleked el rokui. Uaisei. Te ngeleked el rokui, e kired el dmak el mesiou er tir e mesebechakl er tir. Ak dulii sei, medengei el uasei a Koror State a ki medakl el oureor, el osiik el uasei mekerang e de semeklii a ungil basio el tir a sebeched el provide er a ungil service el mo er tir. Ak soak el nguu tia el techall e dirrek el kmal mereng a sulel a Chief Lucia Tabelual. Ngka kot el meringel el oureor el chief. Ng ngar er ngii a ikel ngerchelel el rokui e dirrek el mla dekiar sel ngerachel er a special ed. Ak dulii sei le ng a bebil er a taem e ng they're not recognized for the really the time and the dedication el tir a meruul. Ngka el Lucia kudengelii le ng sel ak mle ngar er a skuul e ng oureor er a stoang e di mle telkib e ng choitak e mo er a education, ng di kmal dmeu a renguk el mlo er a skuul e mera el dedicate er a temel all these years e mla mo kede el rak el ngii a sensei e principal, e ng chief er a curriculum instruction. Ng diak kemam a doureng a sulel. Kede mereng a sulel that ng mla mo kirel retire e kongei el continue. Me a di ungil e Diak me mei di de raise a retirement age me lak el ngar er ngii a option er tir el retire. Di ak mera el di lmuut el osisiu el uasei kede mereng a sulir er sel uldesuir er a rengalek a kot. Dirrek el soad el nguu tia el techall e mereng a sulir a Siabal. For the first time, and we have the record number of JICA volunteers in Palau el olengeseu er kid er a skuul. E dirrek el mereng a sulir a beluu er a Merikel that are bringing back the Peace Corps. I know the team from the Peace Corps are here. And I hope that's going to happen in 2025, is what we understand. So, more help is on the way for our teachers and our schools. Kid a dirrek el medengei a se ng diak di el sensei me a dongu er tir a lousbech, dirrek el tatemono el kiei er a, me dirrek el klou a ultutelel. Me kede domuchel e ng mechut a building, e betok a mla mteruul e mekeald. Me tia kid er a bo loureor a director Mechol e ng tia el, tia me de recognize er a director Mechol er a meringel urerel el osiik a grant. E make sure e ng mla mengedmokl er a Meyuns me a skuul er a Ua Ngardmau through the grassroots grants. Me a ngeso er a beluu er a Taiwan. Me a dirrek el ngeso er a beluu er a Saudi el meruul a bek el bedengel a program, me a beluu er a Merikel el meruul a bek el bedengel a program el improve aika el skuul. Kid a oumera er sel tekoi el uasei aika el skuul, aika kirel kot el ungil tatemono er a chelsel a beluu. Le rengeleked a kirir el kot. Uaisei. Dirrek el ouchais el uasei, kmal el betok a project that are in the pipelines and coming. Ng di sel moktek er kid a uasei a rokui el skuul er a Belau a mo air condition. Me a rengalek a sebechir el ngar er a chelsel e uldurungel e ungil omdasu, le ng diak el salimes el mekeald. E mo er ngii a, kede renovate er sel gym er a Palau High School, e me soad el kede mo medechor a gym er a Ngerchelong, Meyuns, e me a betok el gym el kede omes er sel mla mo merek er a Irrai, e improve er a track and field, me a swimming pool, me a betok el other investments el kirir a rengeleked, el diak el di lungil er a meruul er tir me te mo sebechir el melai a betok el medal, dirrek el ungil er a health er tir. Se el uasei ng part er a prevention program er kid. E a last iosang er kid el bla de submit er ngii el supplemental, a dirrek el kmal olengit er a klou el udoud el mo er a education, e a ta er a ikei a education ousbech a beches el bas. Kmal di mengiil er a supplemental e kede mo melai a beches el bas el kirel a rengeleked el kiei er a Babeldaob, mo sebechir el mo er a skuul ngar er a ungil bas, especially ngar er a Ngerchelong e Timothy, Delegate Sinsak. Kid a medengei el uasei a part er a kired el meleketek er ngii a tirke el chad el oureor. Tirka kirel diak di el skuul, ng dirrek el duch er tir a ureor a kirel ngar er ngii. Ak remember a dekekerei el kede chad er a chei, sel ngar er ngii a retourist, e kede oltak er a retourist. A mle illegal e ki meruul, e mle 12 a rekik e omekall a chert e oltak er a rechad el mechelebak. Ngar er ngii a one el mechas el mla oustory el uasei, aki mechelebak el obengkel a demam er a ikrel a short drop off e aki bo mdum, e ng dibus a chert. E a deng a meliuekl er kemam, kmal suebek a rengmam e kmal mechas a rengmam el uasei, kekerei el buik ngera me ng omekall er tia el chert. Ng di ungil e ke mle save er kemam me aki kuk mlo meklou a rengmam, ng di aike el opportunity el train er a rengalek a sometimes e ng tibel olengesonges. Me kede mereng a sulel a Ministry of Education el mla mo oureor er a obengkel a Ministry of Resource and, I mean, Human Resource, Culture, Tourism me a Development, me a dirrek el Friends of the PNMS. E ng ulemuchel el program el train a re dive guide. Me a chelsel se ng ngar er ngii a rengeleked el ngar er a gallery el tir a mla through er aika el program. There's three of them that just finished el mla nguu sel first level er a diver certification, e merael el mo er a advanced. E kid a sel moktek er kid a se bo el betok a re dive guides er a beluu er a Belau, el chad er a Belau, bo el sel di tir el open a shop er tir. Bo kid a sebeched el meritem er tia el ngii a klekangkodang el domes er ngii el mekerkerd er a beluad. Me ng diak me de recognize er tirke el ngeleked el ngar er a gallery er sel klemerang er tir. E sel omsubed. You know, ak di soad el share el uase, we wanna see more Swings tours. Or we wanna see more Nego's and Sam's tours. Aike, ng soad el mes a beches el mokdubech, because aike kid el dach el duch er tir. Uaisei? Le kid a er a taem a medengei el uase ng mla mei sel Four Seasons Explorer. E medengei el uase te mo mengedecheduch er a hotel er a Ngerchelngael. They need people to work. Uaisei? Kede medengei el uase sel hotel el ngar er a Bai Ngemelachel tia el mo Indigo or Intercontinental Hotel a mla muchel a construction er ngii, e kirel mo merek er a chelecha el mei el rak. Te ousbech er a rechad el mo oureor. Dirrek el ngar er ngii a chais el uase a hotel Marriott el mo dechor er a Ngerkebesang, me sel chimo er a hotel ngar er a belngel a beluu. Aika el rokui a ousbech er a rechad el oureor. Diak di el chad el oureor er a el mesiou er a retourist, olengeseu er a retourist, dirrek el chad el ousbech er a rechad el omekedechor el dirrek. Me ng mera el kired el mo er a ikel kot el bkul er a sebeched el mesterir a rengeleked a ikel rokui el dongu er tir, mera el sebechir el mo merit me a ikal techall el ngar er a beluad. Soak el kuk di meskemiu a chimo er a example, e kumes er ngii el obengked er chelecha el tutau. Keraskes Masaharu. Kid a di medengelii el uase Spide. Alii, Spide. A Spide a di dodengelii el uase ng diak el sebechel el omes. Ng di ngar er ngii a dechal er a menguiu el olab a chimal. Mla 13 el rak el oureor er a Ministry of State el ngar er a Ngerel Belau. Ng dodengelii el merael chisel er a cheldecheduch er a radio, medengei a issue, announce a tekoi er a election er a national me a state. Kede proud el mesa el uase, me a ikel duch er ngii e sebechel kudmeklii a urerel. Sei a kired el mesa. Kired el make sure a rokui el ngeleked a ngar er ngii a techellir, succeed, ngar er ngii a techellir, mo ungil beserir e kudmokl a delengcheklir er a chelsel a beluu er a Belau. Kuk urered er a Ministry er a Agriculture a sel lomeleketek e melisiich er a omengereker er kid. Diak di dengar er a rua tourist me a ikang, dirrek el kired el mesaod a tekoi er a omenged me a tekoi er a sers. Me ng meringel a ureor er a MAFE el try el balance er a production me a protection. Me ng mla, of course, e ng ngar er ngii a PAN program, ngar er ngii sel Bureau of Environment. E mla muchel a program el lmuut el melisiich er sel Ranger Academy. But at the same time, a ministry a meringel oureor el uasei, ng dirrek el kired el di kid el omekeroul, se ngera el tekoi, a keled a ngerecheled. Me uaisei, kede omekeroul e melalem e merit me a ikel sebeched el di kid a ngar er a Belau a kudmokl, me ng diak de sal ultuil er a kall er a ikrel a beluu er a Belau el mei. Mla muchel a program el online platform el sebechir a re farmers me a re consumers el connect. Mla mo merek sel five star hotel, Minister, sel five star hotel a sel mo kmal mo productive a ikel babii el omechell a betok el ngelekel a babii. Uaisei. Me a ngelekel a malk er a Nekkeng. E dirrek el mla mo merek sel slaughterhouse el sebeched el ngar er ngii e kuk omus a malk e dirrek el meruul a rua sausage me a ikel beches el. A di problem a dirk olengesonges a malk me a babii el mekereklii tia me ng ngar er ngii a dolab el oureor me ng kired el encourage a rechad el mo meruul a sers, e kired el olengeseu er tir, kired el help er tir el mo understand a sers a dirrek el ta er a kerruul el sebechel el ngosuterir. Ng soad el mo recognize er a Bernice Sadoi. Sorry, Sidoi. Sadoi a senator. Bernice Sidoi, ng diak el ngelekem. Ngka a ngar er a agriculture extension, ngka a agriculture extension agent er a agriculture. Ngka a mla mo 5 years el oureor, e oureor el obengkel a TTM, e dirrek el klou a urerel el olisechakl er a rechad el meruul a ikel sers er a blirir, e dirrek el ta er a lemeduch er ngii a graft a dellomel. E mla mo mle 6 el buil el kiei er a Doha el kuk ngar er sel ua el kuk expo er kid el kirel a tekoi er a horticulture. Diak me doureng a sulel. Kekerei el redil e mla mei e olengeseu er kid er a tekoi er a agriculture. Dirrek el ngar er ngii a Rengulbai. Ng ngar er a Bureau of Environment. Ngar er sel National Invasive, ngka National Invasive Species Coordinator. E dirrek el acting chief er sel the Division er a Protected Areas and Species. Ngka ta er a bla lengesuid er ngii a, Miguel, a aika el kirel sel tekoi er a fruit fly. El kid a dirrek el medengei el uaseng, ng uchul e ng olengesonges a dellomel me ng. Kede soad a se, ng dirrek el kede control aika el pest me aika el ngii a bai melemall aika el sersed el ng kired el meruul el mo productive, ng kired el continue el dmak el make sure e ng selbechakl. E medengei el uaseng klou a ultutelel aika el protected areas er kid el, aika el omechell a ngikel a ngar er ngii a dodengei el uaseng spill over effect er ngii, me a lechub e ng dirrek el help er kid er a tekoi er a klekangkodang. E dirrek el ensure el uaseng sebeched el melemolem el ngar er a chei. A lastly, e ng soak el mo recognize er a Persis Omelau. Kede mereng a sulel, mlo nguu a sulel er a fisheries, e ngka el kot el ngalek er a redil, ngalek er a Belau el mlo nguu a skuul er a kmal di tekoi er a fisheries er a beluu er a Alaska. Ng ngiluu a skuul er a University of Alaska er a Fisheries and Ocean Science. E ngkang a er a chelecha el taem e ng olengeseu er kid el omekeroul er sel domestic fishery. Me ng oureor el obengkel a ua BOFI, me a Palau Tuna, me a ikeikid el osiik a ikel rokui el techall e melisiich er tirke el local el companies er kid, el mo sebeched el ngii a merael el mo sel successful, e provide a diak el di el income el mo er tir, ng dirrek el kall el kid ousbech, me a export el ousbech a beluu er a Belau. Se er a rak er a 2022, e kid a, of course, kede mle host er a Our Oceans Conference er a Belau. E dirrek el mle sel domdasu el Blue Prosperity Plan. E part er sel plan a omes a tekoi er a omenged, omes a tekoi er a aquaculture, omes a tekoi er a eco tourism. E dirrek el omes a se ng ua, aika mekera deruul me ng sel siobai el ngii a remurt. E continue el provide el mo er a tirke el chad el ousiobai. Me ng a part er sel process a dirrek el se ng kirel mo er ngii a se ng Marine Spatial Plan. E sel Marine Spatial Planning process a debilchelii, e mo eru el rak el doureor er ngii, e tia omes er sel bkul a kabobo el mo er sel 200 el mael. E sel kid a mla mo ngii a se, a lsekum ng soad el omekeroul er sel kekerei el omenged er a chelsel a beluu er a Belau, e melisiich er ngii, e ng kired el omes er tia el ngii a deblad el uase ng klungel a dengar er a area. A bai klou a ultutelel, tia el 100 el basent a dungil manage er ngii, e kid domes er sel diak dengar er a area, e a detekib el ngosongesii el mo 50 el basent. E tia el uldasu a, of course, kede oureor el tir a rechad er a beluu, me tir a fishermen, oureor el tir a rubekul Belau, me ng mla mo dars el mo er tir, e a di kmedu e ng mo dars a uldasu el mei er a Olbiil er a Kelulau el uasei bo desemeklii, bo lsebechel a ikel techall er a meruul er a beches el olekerodel el beluu er a Siabal a semeriar er kid el kirel, me a el kirel a omenged er a rechad er a Belau. Le kid a kmal oumera sel tekoi el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a omenged e ng mekeradel sel omenged, ngii a klou er ngii a remeruebet er a chelsel a beluu er a Belau. Dirrek el kede tia el mlo merek el rak, e ak kmal mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau. E se er a debo er a Oceans Conference er a Greece, e a ta er a sebeched el dulii a se, se er a bo de sign er sel High Seas Treaty el kirel a BBNJ. Sel chengelakl er a debed. E a Belau a mlo ongerung, le FSM a kmal urreched el mo soal sain, e kid a mo ongerung. Ng di se er a denguu er a ratification, e uaisei Senator Sengebau, e kid a mle kot, FSM a dirkak el ratify er ngii. Ng di ak mereng a suliu el Belau is always di blechoel mengetakl. E ng sei kid el mengetakl a uchul e ng a Belau a program er kid er a PAN, e mo program er kid er a PNMS. E chelechang ng mla mo er ngii sel dua se ng Unlocking Blue Pacific Prosperity. Se kede kuk mla mo dmak kid me aika el beluu er a Pacific el rokui, 18 of us. E mla terkeklii el uasei, by 2020, 2030, e ng 100 el basent a bla de manage er ngii, a 30 el basent a protected. Sel lmuut er tia el kid a, me kede ta el mengetmokl er ngii el tekoi er a bul. Me kede, se el uasei kede mla er a Belau, e kede mla er a coastal el EEZ, e le kede ngar tia el, e nguu el mo er a ikrel a EEZ er kid, e mla nguu el mo er tia el Pacific. Me kede mereng a sulir a rechad er a Belau me a tirke el mla er a rechad er a ngar er a mong el mei el tia kid el teleteled el meduch el kiei, live sustainably. A mla mo, se el uasei a chad a mla mo oltirakl er ngii, e ousbech er ngii, e mla ochotii sel tir a uasei ng ungil tekoi a moruul er ngii, me se er a dengar er a COP er a tirke el December, e a Bezos Foundation a uasei a ki nguu a 100 el million el mesa aika el beluu er a Pacific, a sel Global Environmental Fund a liluut el 125 million. E kid a melemolem el mengedecheduch er tirka el sechelid el chad er a ngodech el beluu, me aike kid el betok el debechel er a tekoi er a conservation, el uasei invest with us, el kirel tia el Unlocking Blue Pacific Prosperity, le tia el program a tekoi er a omengereomel, me a tekoi er a omenged. Aika kirel dmak el merael, el kirel a kot a rechad. Uaisei. Ia, lastly, ng di soak el mo share el uasei, kmal dirk mlo merek a Earth Day. And I think, if anything, that Earth Day reminds us, uasei, tia el every day should be Earth Day. Ng kired el meruul aike el rokui el ngercheled el mengetmokl e meluolu er tia el beluad el Dios a milskid. Uaisei? Me ng kede mlo melalem a kerrekar, I remember, Senator Sungino, e mlo merek e mlo sebeched el mo er tia el national landfill er kid. E soad el nguu tia el techall e kmal congratulate er a Calvin, Chief Calvin Ikesiil. E ngka a oungerachel er tia el national solid waste er kid. Er a meringel urerel. You know, aki mla er a skoki el mei, e te ouchais el uasei a rechad er a Ruk a kuk mle building er kid e mo omes el uasei, mekerang e de handle er a solid waste er kid e mesuub er Belau. Ng di soad el ouchais el uasei, a urerel a solid waste, me aika el urerel a Chief Ikesiil, dirrek el mo tourist attraction. Le tia el Pacific a mla mei er Belau el me mesuub. Uaisei, diak me doureng a sulel er a meringel urerel. Ng di a ta er a silubii a sei, oi, ngar er ngii a ikel bla deruul, ng di ngar er ngii a ikel dirk kedmekill. You know, te rullii a study er a beluu er a Ngatpang me a beluu er a Imeliik. E mlo metik er ngii el uasei, a lsekum kede mesisiich a urered er a omi a komi er kid, e ikel di sel a komi el mo er a komi Steba, a sebeched el lmuut el olenganget er a 95 el basent. Me a Calvin a di mle remind er ngak el uasei, kede start er a obis er a government, e kom mo meduch el segregate a babier a mo er tiei, a bead a mo er sei. Me a bek el blil, e tia kirel ngar er a cheled el rokui. That's why every day is your Earth Day. Ng di a sebebil er a taem e ng meringel er kid, e beot er kid a di odak a komi er kid, me kede segregate e omerek a odak el rokui me a mo er a komi Steba. Aika diak. Ng kired el mo medengei el uasei, tia el effort er kid a kirel ngar er ngii a ultutelel. Me ng a total successful program er kid a ngar er a Guam e mo merek aika, kumes er a rechad el di breathe aika el plastic el blil a ralm. Ka sei ng diak a 5 cents er ngii. Ng diak a Guam a dirrek el bo er ngii. Me ka sei ng diak a kid a rechad er a Belau a tekibel a head. A uchul ng di mo merek aika, e kmal mereched el mechudel aika el butilia, ng ngar er ngii a 5 cents. Ng di se er a chelecha el taem a di mo er aikel lilumel. A Calvin a omeklatk er kid el uasei, me kom expand er ngii el mo er a rokui el plastic, me a butane, me aikel rokui. Ng bo lsemeriar a rechad el mengudel e segregate. Le aia, a bebil er a taem e ng kirel ngar er ngii a incentive er kid, a lak e kede di berem a uriul. Uaisei? Ak kora di soad el share el uasei, sel kuk denguu er a security er a beluad, kede mereng a sulel, of course, a beluu er a Merikel el help er kid er a klekernged. Ng di kid a medengei el uasei ng dirk mlo merik sel kora klou el kerior, ngike el el chad er a ngodech el beluu el miltemall er a chelsel a beluad. Ng di soak el nguu tia el kmal mereng a sulel a rechad er a beluu, especially tirke el chad er a beluu el report. Le ureor er a blil a bulis a diak el sebechel el di blil a bulis. It requires all of us working together. Me kede mereng a sulir a rechad er a beluu el tir a olengeseu er a rebulis. Me ng mlo sebechir el mereched el kudmeklii sel case. Soak el di mo recognize er a rebebil er a officers el ngar tia er chelecha el sils. Kumerang el uase a leadership er tir me a urerir a uchul e ng sebeched el proud er a blil a bulis. Acting, mle acting el director, Rickley Antonio. Me a dirrek el mle acting director, John Gabriel. Lieutenant Gibbons, Libu Gibbons. Tirka a mle meringel a ureor, el kudmeklii a ureor, me a uchul e, at the end, tirke el chad a di mle plead guilty. Ng di kede dirrek el medengei el uasei, a urered a ultuil er a rechad el kid a dmak e kaingeseu. Me kede mereng a sulel tirke el betok el officers el tir a mle support er tir er a ikel ureor. E mereng a sulel a beluu er a Taiwan. El tir a dirrek el mla oldurokl er a rechad el mei el ngar er a ikel ureor er a klebulis. Dirrek el mereng a sulel a beluu er a Merikel. El tir a ikel rokui el betok el agency, ngar er ngii a NCIS, OSI, FBI, DEA, CIA, US Treasury. A ikel rokui el agencies a bla de establish er a ungil deleuill el oureor el obengterir, e tir a part er a help er kid er a klekerngel me a sebeklel el uad. E uldimukl er sei a US Coast Guard a dirk mle sign er sel Ship Rider Agreement er a obengked er tia el mlo merek el rak, el sebechir el olengeseu er kid el board a ikel diall el ngii a remurt er a debed. Tia el mlo merek el rak er a November, e kid a mlo sebeched el mo the 196th member er a Interpol. Se ngera ultutelel? Ng kired el merers er a beluad me tirke el kuk mekngit el chad a diak el bo lsiseb er a beluad. E one of the things that I learned, ak mla er a beluu er a UK er a January er a 23, ngike sel taem e ng president er a Interpol el omtechei er a UAE a uase, a background er ngii a mle computer science. He had his doctorate in computer science, e mle return el mo er a UAE, e a president er sel beluu a kmo uase, a skill er kau a computer science, ng soak el modernize er tia el border er kid, ng di bo dousbech a mesil check a rokui el tekoi. E mlink aika el database, me ng sebeched el omdechem er a rechad er a border. Ak share sel story le ng ouchais el uase, se er a le implement er sel system, el link a database. First el 200 million el chad el kilel er a beluu er sel belurir, 1.3 million er tir a di mla er a border e te lmuut el olsebek er tir. We need a secure and safe border, and it starts with leveraging and using technology. Me ng soak el nguu tia el techall e mo recognize er a Director er a Customs me a Jolene Sbesungel. Ngka a IT er a Customs, el ngii a behind er sel implementation er a two el meklou a ultutelel el program el bla de implement, kede mo implement, e mla implement er a rak. A first a ASYCUDA. Uaisei, Director Tarkong. E se was in January kede mla start el implement er ngii. Se klou a ultutelel e ng help er kid er a, help er a rechad me clear a kloklir, di ng dirrek el help er kid er a identify e target, e omes er a sei, mekera, de betik er tirke el tir a olab a klalo el mes oisel. Osisiu el taem e, ngii a Jolene el ngar tia. Kede el mo ouchais el uase on May 27, a lsekum kom mla mo er a airport e ng kora ngar er ngii a kora mekekerei el mesin ngar er sel, me omes e ng ngar er ngii a camera el ngar er ngii. Aike on May 27, uaisei Jolene, e ng mo activated e mo start el oureor. Mo start el mla siasing er kemiu, diak kid. Ng di more importantly, mla siasing er tirka el betok el chad er a ngodech el beluu el me kmered er a beluad. E hopefully ng link el obengkel a database, me ng ua ngike el chad el dilu er a beluu er a Belau el dodengei se mle betok a record er ngii. A le mle se de di ngar er a report e odureklii me ng diak el siseb, luchul a telemall el mei er a beluad. Me ng, thank you for your leadership, e mesulang. Dirrek el soad el ouchais el uasei, aika el mla mo merek el buil e te miltik a kmeed el 500 grams, one of the biggest bust er a ice el me soiseb er a Belau, el ulab er a rechad er a ngodech el beluu el me soiseb er a Belau. Caught at the border. So, bilis, mesil, ngar er ngii a beches el X-ray machine el mei, el mo help er kid el secure er a border er kid el omdasu el uasei, aika el mekngit el klalo me a mekngit el me soiseb er a Belau a ngar er a ikrel a beluu er a Belau el mei. Sel kid a medengei el uasei ng kot el klou a ultutelel a dolemolem el melisiich er a keizai er kid. Uaisei? Le keizai er kid, sei a omecheluch er a klengar er kid a rechad er a Belau. Me ng kired el melisiich er a tekoi er a tourism. E diak di diversify er ngii, kede melisiich er ngii el mo high-end tourism. Di sel diall er a Four Seasons, di sel Four Seasons el diall er sera el mei, e ng mla tuobed a article er kid er a Financial Times, Condé Nast, Leisure Travel, aike el merael el chisel el destination er a beluu er a Belau, me ak mengedecheduch er a ta er a chad el uasei, chais el merael er a ikrel Belau a sei, a Belau el annex el Maldives. E a kumerang er sel ngike el owner er a Four Seasons a osengel er a beluu er a Belau a kuk ungil er a Maldives. Me a techall el ngar er a Belau a sebeched el uasei, ng ngar tia el mo er a eanged, me a ldi mo er el continue. E kmo uasei a Maldives a mla metemall. It's overexposed too much. A Belau is doing it right. Me kede mereng a sulir tirke el betok el diak el di le kirel a klekelengel a lukel a klengar er kid, me a promote er a beluu er a Belau. So, a denguu tia el techall e recognize er a sel One Team. One Team a sel ureor el ngar er a PVA. El ngar er a eungel a director Kadoi Ruluked me a team. E dirrek el, you know, a rechad er a Belau a kmal klou a demand er tir a sei, kmal soam a sei ngera el information, data. Especially sel denguu er a tekoi er a tourist, e ng sorim immediately a mla tuobed e ng diak. So a de mo recognize er a kekerei el redil, Charis Ngiraked. Ong, aika, oi. Aika ngar er se er a bab. Otherwise, iuong, e? I see. Er a ikel meringel urerir er a bek el sils el make sure e kid a sel de make a decision e ng kired el ultuil er a data el make a decision. Me kede mo meduch el ousbech a ikel mekesai el resources er kid el apply el try to receive the maximum return el help er tia el tourism industry er kid el expand er ngii e diversify er ngii. Me kede mereng a sulel a beluu er a Taiwan el tir a mla lmuut el restore a flight me ng mle President-elect Lee a mle visit er kid e me aike el first el two el regular service, e chelecha el Monday ng mla mo er ngii a ongedei, e chelecha el Sambei e ng mo er ngii a ongeuang. So, we thank Taiwan and China Airlines for bringing the flights back. Dirrek el, of course, e kede kmal mereng a sulel a United el mla restore aike el rokui el flights er ngii. E kid a mla mes a, of course, a flights el ngar er a Macau el mei, Cambodia Airways, e dirrek el mla mo er a Taiwan. I mean, diak, Taiwan. A Siabal. A Batik Airlines a mle er se er a March, e chelecha el mla lmuut el ngar er ngii a mle er chelecha el month, el mo er a next month. So, ng mla muchel. Di ta er a beches el makit el kid a dimlak dousbech er ngii er a ngar er a mo, a beluu er a Australia. Me ng soad el mereng a sulel a beluu er a Australia through the flights program, Ambassador. E mla remuul a teblo el flight el mla er a Australia el mei er a beluu er a Belau. A one a uleak a luil el mei, e chimong, of course, e ng er a Nauru el mo er a Pohnpei e mei. Ng di ng ua el bla lerellii a olidiu er tia el mo er a Australia. Ng di ta er a bla desuub se a beluu er a Australia a ta er a makit el klou a techall er ngii. A chad er a Australia, sel lsekum ke nguu er sel longoit er ngii er a bek el sils el tourist, e te ko ngar er a bab a omengitir el tourist er a chelsel a beluulechad. Me ng a government er a Australia a dolemolem el oureor el obengterir el omes a techall er a di mo melemalt el skoki el ngar er a beluu er a Australia el mei er a beluu er a Belau. E hopefully ng di telkib kung e kede mo remenges er sei. Kede mereng a sulel a Air Niugini. Of course, te mla announce el uasei te mo stop. Kede uasei, maybe sel mo eak a ungil el mei a diak el sal ungil a kired el bai di mo melemalt. Dirrek el kmal soad el, and I know the generals are down, they are here with us today. I want to thank the U.S. military for all the ship visits. I still remember the visit that I had to, first visit to meet Admiral Aquilino. And I'm sorry I used the term. I said, "We don't get any cruise ships, so we'd like the military cruise ships to come and visit Palau." But I know they're working ships, but we love to see the sailors here spending money on the island. So I want to thank the U.S. military, not only for the ships, for the exercises. And of course, if you go to Peleliu, you can ask them. They're very thankful for the Marines that have allowed their hotels to be 100% occupied for the last year and a half. So I want to thank the U.S. for that. Di ng kired el omes a ikel rokui el techall. E a military, me a tourist military a ta er a kired el omes er ngii, me kede mereng a sulir el ngar tiang, e continue el ngar tiang el obengked. E mla increase a ikel diall el mei el di ngar er a beluad. Dirrek el MRCTD a blak a rengrir el melisiich er a sel kuk tekoi er a cultural tour. Kid a ta er a klebekelel Belau, sel debo er a ikal bebil er a beluu ng kuk diak a kmal reksi er tir, me a lechub e ng history er tir. A Belau a kmal kemanget a history er ngii. In fact, e sel omes a ikel terrace er a Lechub e aika ngelakl er a tela el rak a rekil. E ngar er ngii a uasei ng mla mo kired el omdasu el uasei kired el mo a World Heritage. Ng uasei, they're equivalent, uaisei Sani, to the pyramids or sites like that. Me ng kired el melisiich a ikel me a ta er a loruul er ngii a, of course, Ministry of Human Resource me a Culture and Tourism, help er a ikal state er a Irrai, me a Ngchesar, me a Melekeok, me a Ngiwal, me a Imeliik, me a Ngaraard, me a Ngerchelong. El olsisechakl er a rechad me te mo meduch el tour guide er a ikal kuk ngii a tokubets el sengk er kid me a ikal el tekinged er a irechar el kuk mo ta er a uchul a retourist a mei er a Belau. Dirrek a ministry el oureor el obengterir a rechad el ngar er a tekoi er a tourism el uasei ng kired el mo responsible. Mo dolengeasek er a ulsbechel a plastic, kede recycle, aike, e mo olengesonges aike el ngii a dongei el uasei ng melemall er tia el lukel a klengar er kid, or they contribute to climate change. Kid a kmal ngeltengat, le ng ngar er ngii a mekreos e kemanget el teleteled a rechad er a Belau el sebeched el mesuub er ngii, e melikus er ngii, e share er ngii el mo er a beluulechad. E a ta er a soad el acknowledge er ngii el kekerei el buik el kmal dirk tilobed er a skuul er a sesei el rak er a mo er a University of Guam with an anthropology degree. Ngka el buik a Mark Michael Motuk Junior. Ngar tiang? Ngkang a mla er ngii a fellowship el ngiluu e dirrek el mle part er sel ureor el mlo melai er tirke el bebil er kid, e milengai el mo er a Dois er se er a temel a Dois, Idois el ngar er a Belau. Te mereng a sulel er sel, ng uluuchais er ngak el uasei ak te mle milskak a urerek er a Historical Preservation Office er a Guam. Me aki oustory er ngak er a UOG, e ak uasei, ng di kam imagine om ngar er a Guam, mo se er a rechad er a Guam el kirel a reksi er tir. Oi, ng telkib el ngar er a bab a udoud, ng di ng diak sel kau a sel omngar er a Belau, Belau, part er kau, e ke mengedmokl er ngii el kirel a rechad er a Belau. Sei kid a kired el melisiich er ngii, e encourage er ngii e mesterir a techall me te lmuut el mei. Me ng klou a ultutelel a dolisiich er a ikel ngii a omengereomel me a ometeklel a ikel el klechibelau er kid, me a teleteled a rechad er a Belau er a ngar er a mong. Dirrek el ta er a blo desubii er se er a temel a pandemic a betok tirke el tir a mengeduib e mengaus e meruul a mekekerei el makit er tir, a mlo sebechir el omuchel a mekekerei el siobai er tir. Me a lsoak el nguu a techall e mereng a sulel a Irene Olkeriil me a Doureor, me sel team er ngii el merael el merek er a beluu er a Belau el help el omekdubech a ikel mekekerei el siobai. Le ikei a klisichel a beluu. Me ng klou a ultutelel el dodengei el uasei a ta er a dilsang e mle mekill. Le ng ADB a dilu er kid el uasei, you have to do tax reform. Me ng mla er ngii a llach el mle medechel el uasei, a PGST a kirel el mo 15%. Di mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau, e kede mlo dmak. E rullii a, e ngodechii tia el tax system er kid el rullii a beches el moktek er ngii. A for a long time a retourist a mei er a beluad, e diak dongelacha er sel kirel el blingeled er a sel lebelkerd er a beluu er a Belau. Me a kombalii er a ngodech el beluu, me a klou el kombalii a ngar tia el mekerker, e diak dongelacha er sel kirel el blingeled. Me a retekib el merau a diak el provide er sel kirel tir a provide er ngii el mei er a omsengeled. Me aike el molekoi e Senator Tabelual, ak kmal di mesa a tax system er kid a mle mechut, a ngar er a taem el dengar er a chelsel. Me kede mirruul er a tax system el sebeched el tmingit a Mars, e mera el rullii a rechad er a Belau el mo kot er a chelsel. So, betok a cheleuid el tekoi el blechoel medung. Let's remember, kid a mla er ngii a GRT er kid, a gross revenue tax, e ngar er ngii a import tax er kid. A PGST a mlo replace er a GRT me a import tax. A system el de bla er a chelsel, e Senator Oldebechel, kid a medengei el uasei, it was a regressive system. Sel ta el mo ta er a klalo, e sel cherrungel el tax el 4% a de add er ngii tia el cherrungel el klalo. E uaisei, el uaisei. Tia el system el de ngar er a chelsel, oi, a receipt a omes el uasei 10%, kombalii a diak el necessarily el harau er sel 10%. Ng di oliis el uasei a 10%, sei a maximum el tax a ngar er a cherrengelel a chelsel tia el klalo. Ng diak el kirel 10 plus 10 plus 10. Sei diak el mera el tekoi. And most importantly, everybody pays the same percentage. Ng di sel duldengelii a sei, di kid a kired el olengeseu er a rechad el oureor. Kired el olengeseu er a rechad el tir a ngar er a beluu er a Belau. Me ak mereng a sulir kot, e Senator Oinobok, e milu sel wages tax el mle 12% er sel ngelakl er a 8,000 el longengetii by 10%. Se mle 2% el er ngii. Uaisei? Se mle first el adjustment el mo er tirke el rokui el ngelakl er a 8,000. And then tirke el rokui el mle lsuk er a 15 el telael, aike el tax el bla el pay el salaries and wages tax el 6% er sel first el 8,000. Me sel remaining el 10% a lenguu el rokir. Me kede medengei el uasei, ngike el chad el mesuk er a less than 15,000 a mla er a plus, ng diak el ngar er a minus, under new tax reform system. E kid a milemolem el uasei, e ka hal e domes er tia el ta el rak, e de continue el evaluate, e domes a ikel ngesengel, e most importantly, e de help er a rechad el ousbech a ngeso. Of course, e kid a dirk medengei el uasei, me a le dirk mlo merek a February, me ng mirous a ikel tax refund el mlo er a 62% er a rechad er a Belau el oureor. Alii, 62%, Speaker. Tirke ngiluu sel cherrungel el tax el mei. Ng di ng ngar er ngii tirke el mle ududir a 15,004 dollar, 15,008 dollar. Te dirrek el olengit el uasei, kuk tia ngera el mer kemam. Me kede uasei, ng diak mla er ngii sel 2% el mer eou, ng di ngar er a chelsel a supplemental e Delegate Ralulu, Chairman. Deluut el mesterir tirke el mesuk er a between er a 15 el mo er a 30,000, sel tax el bla leharau er ngii sel first er a 8,000, which is 480 dollars. El help er tir. You see? Dirrek el mereng a suliu el lilia sel child subsidy el mle 100 dollar el mo er tirke el mesuk a 15,000 or less. Ng di kede omdengei el uase after derellii tiang e ng di mle ta el telael a ngalek a sebechir el mei nguu tia el benefit. Le ng kmal mlo meringel. E kid a moktek er kid a soad el olengeseu er a rengalek. So, ngar er a supplemental e Chairman Rechelulk, mo 200 dollar er a rengalek, me ngii di el mo diak el restricted a income. Me kau me sebechem el mo melai a lsekum ng ngar er ngii a. Le, a rengalek a kot, uaisei, ng diak a mak tirke el mo qualify me kede dmak el mo melai, ng di. Ng di kired el rullii el mo beot. Kede mla subii el uase ng kmal mlo chuid el meringel me ng a lsel sel supplemental el uase de kedmeklii. Ng di ta er a mle part er tia el tax reform, kede uase ikel mekekerei el siobai a kired el melisiich, uaisei Irene, kired el melisiich. Me ng klou a ultutelel tirke el mesuk er a 15,000 or less. Ai, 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 sel kerrekerngir a market er bo lsebeched el mesterir a social benefit up to 4% er sel declare er ngii. Me ng klou a ultutelel e kid a medengei a sel mo er ngii a WIA a ta er a mle mondai er a beluu a se, e kemam di mo langes. Well, ng diak a record el uase ng ngar er ngii a income er kemiu. Me ng klou a ultutelel a lebo er ngii a record er a rechad el uase ng ngar er ngii a income er tir. Me a bo lola loan, me a bo longerang, e domeklatk a siobai er tir e ng ngar er ngii a techall. Me ng mereng a sulir el mo sebeched el pass er sei kid el social benefit el mo er tirke el mekekerei el makit er tir. Not only that, kede rirellii el sei, aike el siobai el mesuk er a 50,000 or less, mo diak el pay tax. Uaisei? Te di harau business license el 100 dollar, and that's it. So, mera el kired el oureor e Irene, and make sure aike kid el betok el siobai a mo kdubech e mo mesisiich, e mo sebechel el olengeseu el er tia el beluad er a beluu er a Belau. E tia ta er a kumerang el uase bebil er a taem e ng diak desal mesaod er ngii. Ng di a rokui el siobai el register el under a PGST or a earnings er ngii a chengelakl er a 300 el telael el kluk. A for the first time er a tia el TT, se er a domuchel er a TT government el mei er chelechang, a mla harau er a business profits tax. Le for those years, ng diak el harau er a ngii di el tax. Te harau er a GRT, a GRT a kmal di ua PGST. Consumer a pay er ngii. Ng di sel denguu er a mokei, dimlak el harau. For the first time, e a Rekemesik a mlo harau a tax. E ungil tekoi, e le ng kirel contribute el mo er tia el teketekel a beluad. Ak dulii sel e ng mle zero sei kid el tax revenue e Senator Inabo a mo er a first 6 months e ng mla mo 3 million a de collect er sei kid el tekoi. E sei a omecheluch aika kid el subsidies el kid a olab el olengeseu er a rechad. Collective share a omerolek el mo er a Beliliou, e tia Governor er a Beliliou a kmal medengelii. Ak mera er a locha, e ak omes er a rechad er a state e te ngar er ngii me ak story er tir, me ak oker er tir e se kom ua ngerang. Te se ng diak, kemam a kmal dai job, aki kmal di ngar er a R&R. Me ak se ng diak a btel Beliliou, ungil beluu, kede mera el di ngar er a R&R. E tir a se ng diak e President, kemam a ngar er a raise and refund. Me kede mereng a sulir a rechad er a Beliliou el blo olengeseu er kid. Aike kid el ungil uldasu, ng di kid a kired el mo medengei el uase a mle moktek er tia el tax reform el doruul er ngii. A le bo kbaro a tekingel a ker rubak er a Ngerchelong e Delegate Sinsak. A Max. A Max Moros a kmal kudengei el 2008 e rurt a demak el mo president e ng mle dmak el omam el campaign. E tirka a mle dmak el kaukerou er a medal a eim e te mle dmak el chad er a 30. Di ng kot el melemalt e di bleketakl el ongedecheduch. E kid a kmal medengei el tekingel er sel lobengkel a street el uase a lsekum kede mo ngeasek a dellomel e de chad er a sers, e ng diak kede ngeasek a bebul, kede mo ngeasek a rikel. Me ak uase tia el kid a mirruul er ngii e Senator Oldebechel a mo ngeasek a rais. E a kumerang el uase, a mo omes el uase, mla mo start el ourodech aika el kid a milengetmokl. Mle meringel, I know it was hard. E continue el blil a mondai. Ng di ka di pass a supplemental me lmuut el mo smile a rechad. Di, Speaker, President er a Senate. Ak kora dirrek el kuk merael el mo er a mei er Oreor, e tirka el bebil er a rebuik a kmal di mengedecheduch er ngak e uase, President, kom kmal mesaul er a refund. Me ak omes er tir e mengedecheduch er tir e me realize el uase tirka el kuk di chad er a, diak el chad er a government, e diak el chad er a state. Me te kora di olengit a rechad er a beluu el uase, ng ngar er ngii a bill el ngar er a Senate, ng ngar er ngii a bill el ngar er a House, ng ngar er ngii a bill el ngar er a budget, di mo sebechir el me de sign er ngii. Ng mo 4 years el dosaod er ngii, derellii a rechad er a beluu a mengiil, a dang mekerang. Kid a kired el mo klou a rengud e mesa a beluad a merael el mo mesisiich. Medengei a se ng blechoel suebek a rengud el uase ng diak a udoud. Kid tia el, ng diak a udoud, e kede mla cheuekl a udoud el make sure e 2 years in a row, two raises el mo er a rechad er a government. Uaisei? A domes er a osengel a Asian Development Bank el mei er a bedul a beluu er a Belau, ng dirrek el tilobed a report er tir. Te uase expectation er tir er a 2024, e ng ngmasech a keizai er kid er a 6.8%. E oumera el uase a 2025, e ng lmuut el ngoriakl er a 8%. Kid a kirel mo klou a rengud, e omes er a future, e medengei el uase it's bright, e mesisiich. Uaisei a tourism er tia el mla merek el rak a ngilasech er a 3.4 el basent. E kid a uase, tia el beluu a Minister Omeliot a meliot me a private sector me ng meliot, me ng kmal miseklou a meliot er tia el beluu. E ungil, e kirel uaisei. A resoldau me te dirrek el meliot. Me ng kede omes el kirel a ureor er a runway er a Beliliou el mla muchel. E continue el soldau el sorir el improve er ngii. Dirrek el omes er a port er a Ngemelachel el soldau a sorir el improve er ngii. Kede medengei el uase ng kired el meruul a olechotel el kirel a omenged el mo help er a ikel kuk kombalii er a beluu er a Belau. Already ng ngar er ngii a uldasu e kede oureor el omtechei er a resechelid el kirel a port er a beluu er a Ngatpang. Kede dirrek el medengei el uase a ta er a kired el mengetmokl er ngii er a, oi, ng ngar er ngii a rua prison me a aika kid el one stop shop me a ikel betok el kired el mengetmokl el kirel a games, ng di ta a de continue el kirel a rael. Me ng di soad el uaisei el uase a beluu er a Imeliik a chelecha el rak e ng obech a rael. Ng di mo subes e governor er a Ngatpang a mo uriul. Ng di a Imeliik a Ngatpang me a Ngchesar a mo uriul e speaker. Ng di a di dodengelii a se, el a bo lemerek er a rak a next year e ng kmal mo klou a udoud, mo make sure e ng mereched el obech. Ng di kede medengei el uase a lak a rael, e ng diak el sebeched el meruul a blai, diak el sebeched el omekdubech a siobai me ng klou a ultutelel a rael, me a ralm, me a dengki. E a ta er a dodengelii a se, we have the resources, me lak di kired el start el di omekedechor. A di soad el dirrek el dulii a se, sel dolemolem el mesaod er tia el keizai er kid, e ng kired el omes a bek el bedengel a techall er a sisebelel a kerruul el mei er a beluad. Me a dirrek el mla smodii a tourism, ng kired el diak di el tourism, kede diversify er a tourism. Kede mla smodii a kora omenged me a sers. E dirrek el mla smodii el uasei a klsoldau me ng dirrek el ngar er ngii a lengesuir a tekoi er a tia el economy er kid. Ng di ng diak el sebeched el stop er sei. Soad el dirrek el mo omes er sel second quarter report, Senator Inabo. E Adelbai er a tang a kmal ngar tiang me ng medengei, kede dirk mla er a Greece. Sel shipping registry er a rak a mla, for the first 6 months, a mla mo 1 million a lebeskid. Uaisei? Ng beches el teletelel a kerruul e kede di ileakl el beluu el sebeched el rullii, Ng kuk osiseb a beches el udoud el mei er a beluad el dousbech el mo er a kldmokl er a beluad. A dirrek el mla mesa el uasei, ng ngar er ngii a sel digital residency program. Omes er sel second quarter report, e ng ochotii el uasei 1.3 million a bla de collect er ngii er a first 6 months er a year er a digital residency program. Le tia mle zero er a domuchel. Ng mla ngalek er a shipping registry er a kmal di kedeb el taem, e a minister a uasei, "There's room for more." Ng di ng kirel ngar er ngii a ikel bebil er a dongedmokl el llach el lmuut el help er ngii el lmuut el mo mesisiich. You know, ngar er ngii a report el uasei, doruul a siobai er a Belau el meringel, kede rangel el kmal ngar er eou. Me ng ngar er ngii a ikel bebil er a llach el doumera el uasei ng sel help er kid el diversify er a economy. For example, aircraft registry. Send er ngii me ak sign er ngii. Domestic corporate registry. O, ak mla se kede dmak el oureor el obengkemiu el kirel, we need to get it done. O, dirrek el sel exempt corporations. Di kmeed a meched, we want to work with you, propose er a final legislation, e rullii me el temelii chised, e ta er a uchul a kerrekel el mei er a Belau. Dirrek el ngar er ngii a Electronic Transaction Act. Dirrek el mo sel ensure el uasei anything that signed electronically a mo valid el legal. Dirrek el kired el mengetmokl a llach el kirel a insurance me a bankruptcy. Ak medengei a Senator Inabo a ngar er ngii a uldasu el before el kirel a captive insurance. Now is the time. Ng kired el pass a llach el omekdubech a ikeikid el beches el teta er a kerreker el help el melisiich er a FIC, me ng diak el mekngit a mluut el mo bebil er a udoud el mesa FIC me bo lluut el mesisiich er a hire a rechad el sebechir el kudmokl a ikeikid el betok el techall er a kerruul el kid a sebeched el melai, le kede ileakl. E lastly, kired el diak dobes el uasei ng ngar er ngii a ikel kid a mengeteketang el chelebangel, e kired el mengetmokl. Reform er a SS. Kede kora oungelak er ngii el tekoi, ng di kmal simple, o di raise a retirement age, dirrek el telkib el help el extend er a life er a SS. Uaisei? Om raise er a minimum wage, me ng dirrek el telkib el help er a SS. E a om mo omes a ikel report, e a rechad a uasei, there's only two options el ngar er ngii. Either kede reduce expense, or kede osiik a udoud el me soiseb. Me ng a llach a ngar er a medemiu, important om review er ngii, but a diak el sebeched el di melemolem el di chelellakl. I know pension, me ng dirrek el kede er a dosaod er ngii. Me lak kid tia el omes el uasei a part er a activity er kid er a bek el rak, kede oltobed a udoud er a iosang er kid el mengetmokl er a pension. Most likely tia kired el meruul er ngii until e ng kede ko kekada ikel blals. Di maybe ng mla mo taem el debo er a 401(k) plan, or tirke el beches el merael mei. Ak kmal mo lotkii a kmal merael chisel rubak er a beluu er a Belau el ngii a mla mo dibus er a delongeled. Di kot el mle semeriar el obengkel el mle lorael. Ngka di dodengelii el rokui el Ebekeu Fantastic Anastasio. Ngka er a story er ngii el merael e ngelakl er a blil a Mitsuru. Kom dengelii el story? Oi. E a lorrenges e ng klou a rrodech, e a ngka el Mitsuru a oungerachel er a rengelekel. E ngka a oungerachel er a rengelekel e le ng mla mo kedidai aika el blatong er a nangas. Me ng kmu er a rengelekel el uasei, e rengelekei, kom suspect er a rua techang el mo mengetmokl aika el blatong. You know, a bebil er a taem e ng kede dirrek el mo ua Mitsuru. Ng techa ngodech el mo mengetmokl a ngii kid, we have to clean up the mess. Uaisei, ngerecheled el rokui. Me bo dodak el oureor el kudmokl a ikel meklou a ultutelel el llach el mera el sobeklid, me ng sebeched el smisichii a beluad e omakes el mera el bedul. A last e ng soak el kuk di mo kmu sesei el kirel a compact. A compact a dodengelii el Ngii a mlo merek a negotiation er ngii er a 2023. E sel kid a mlo ngeltengat er ngii. E kumerang el uase kede ngeltengat, le ng te bek el chad el mlo dmak, e kede kaingeseu e meruul er, oltekau er tia el ureor. Including er kemiu el chad er a Olbiil el kirel el uase, dotobed a udoud e de fund er a sel obis. Me ng mle klou el udoud e, ak mle uase, a kot el Speaker me a President er a Senate e kom uase, e tia kora mle klou el udoud e ng 600,000. Di, sometimes e a lsekum kede soad a klou el udoud e ng kirel klou a uaol. Au? Ng kirel klou a iror. Me ng sel tekingel a demak a blo el uase, it takes money to make money, me ng sometimes you have to spend money. Me ak mereng a sulir a rechad el kilengei me kede fund er sel obis, e help er a team er kid. Ng soak el nguu a techall e kmal mereng a sulel a Minister Udui. Aisei, Minister Metuchel, Ambassador Kyota, Doctor Tellei, Doctor Yano, Governor Vogt, a AG Rengiil, Casimir Remengesau, Lauren, ke mle chad er a llach er kid, a Landy Kotaro, Sani Ngirmang, Elway Ikeda, Meang Ngiraingas, Tabesul Ngiraremiang. I mean, Ngiraremesang. Sorry. Ngiraremiang Obekuk. Me ak kuk smau er ngii ngak el usubes. Oisei TJ. Ng di, me a lastly a Rolin, Rani. Kede mereng a sulel a team er kid el uase ng mle mix er a remeklou el chad me a remekekerei el chad. E klou a ultutelel e ng kirel kemanget el osenged a doruul aika el tekoi. Me ng kede celebrate er chelechang e ng only mle sebechir el ongesechii sel udoud el dolai er ngii er a beluu er a Merikel. E kid a medengei el uase se er a lekot el negotiate e te milskid el uase ng 400 el milion, ng di kemiu a diak mo moruul er sel trust fund. Tia el agreement er kid a meskid a techelled me kede ousbech er sel, el already ke mle negotiate er ngii el kmeed el 900 million, e continue el ousbech aike el udoud er a trust fund. E mlo kongei me kede lmuut el nguu sel udoud er a 1 year early. Me chelecha el rak e ng diak doleng a udoud. Le kid a kmal oumera sel tekoi el uasei, ng kired el olengesonges a blals el mo er a rengeleked, me ng diak el bo lechellungel. Kede medengei el uasei, aike el udoud er a compact el bo dolai er a bek el rak, a bek el rak el olengereakl. El ta er a me aike el mle klou a ultutelel el mer kid a uasei, ng kirel obengkel a cheral a delengchokl el merael el mo er bab. Me a udoud er a trust fund a bla de structure er ngii el dirrek el sel oltirakl er sei kid el uasei, bek el rak el lorael el olengereakl. E dirrek el mlo sebeched el ongit aike el 10 million for the first 6 years, el help el pay down aike el blals el kid a tiluu er ngii er a COVID, me a dongetakl, me ng mo telkib el kebekakl el tirke el ngeleked el merael. E kid a di medengei a se ta er a mle part er tiang a sel 100 million el mo melmedem er a trust fund er kid el mo 400 million, mo sebeched el withdraw up to 4% er ngii er a bek el rak. Ak mo ikang e kora di omeklatk el uasei, ak kora mle soak el mer tia el tutau a sign er a supplemental budget, ng di e dirrek el tekib el mengiil. Ng di kmedengei el uasei, mousubes e Delegate Rechelulk, ngak a kot el klou el budget el bla lesa a beluu er a Belau. Ng di tia diak el mekngit el tekoi. A uchul e kede mlo er a chei, a mei e kede mlo er a ngikel. Me uaisei, el help er a rebek el chad er a Belau. El melisiich aika el obis er kid me ng everything from helping er a child subsidy, make sure kede melai aika el assistance. Me ng di soak el mo kmu sei. A klou el udoud a tuobed el mo er a hospital el help er tir, 1.9 million. Bureau of Public Safety, 800,000. Me a court, 1.2 million, e Chief Justice, me ak medengei a sei, ka di el ngar tia el dirrek el di oker el uasei ng oingerang, e kede di lomais el di osiik er a rechad. Aika ng sel mo tekoi, ng di, it's time, it's time to get this done. Lak de mla tuobed a second quarter report, a kumerang el uasei ng di verify el uasei we're on the right track. We can do it. Dirrek el kongei el uasei, ng mo 16 months er a di implement er a PGST, ngar er a ikel Kekerei el amendment that we can probably make el help er ngii el telkib el mo ungil. A ta er ngii a ngar er ngii tirke el ngar er a ikrel a beluu er a Belau el mei, el complain el uasei aika el lmuut el soft er kemam me a ngerang ngklel a, ngera me aki harau a tax er ngii. Me kmo se maybe aika kid, de besterir a exemption er ngii. Di la mlai, ngerang ngklel, let them pay. Di ng kired el di omeklatk er a rechad el uasei, it's about fairness. Uaisei, tia el chelungel a kired el dmak el mengol er ngii el rokui. Lastly, di bo kdu sesei el lmuut el di mereng a sulir tirka el sechelid. First of all, Ambassador Ehrenreich, you know, I'm pleased and happy to announce that we had the exchange of notes on the compact agreement on March, and we were able to sign here in Palau on the baseball field. And I know it was a big day for Palau. We only have a small part left, which is the Federal Programs and Services Agreement, which we hope to get done before the end of this fiscal year. But if anything, this signifies the importance and the value of our partnership and how we can continue to grow stronger together. Taiwan, Ambassador Lee, I just thank the government and the people of Taiwan for the numerous help, whether it's through COVID, or every area from agriculture to aquaculture to tourism. And, you know, we talk about flights. We thank you for ensuring that we started with two, we're gonna get four, and I'm still looking forward to six. But it's about connecting Palau to the world. And I thank Ambassador Turner for Australia to follow along and get us the flights. We're still waiting for Ambassador Orikasa. But, you know, it's so important, the support that we get to help in infrastructure, to help to do everything from prisons to schools to roads to boat engines. You know, one of the things that we are happy to announce is our friends from Angaur and Peleliu, through that assistance, we're gonna be able to get them new engines to keep their boats running, to provide service for their people. And on those boats, I just wanna share that we've been working with Kensing. And I don't know if many of you know, Kensing brought a medical boat to Palau a few years ago. I was concerned that it maybe is not the best boat to go to Sonsorol and Hatohobei. And recently they just tested it and it's probably not the best boat. The good news is this. I talked to the CEO of the group, and in July, they will be bringing a bigger and boat that can accommodate up to 50 people. So, Governor Nurap, we will be able to go to Sonsorol and Hatohobei, hopefully on a weekly basis. Oh, no, no, that's too often. Monthly. On a safe ship, and really, hopefully, improve transportation. Because, you know, as we always say, you don't have a compact road. We have to find ways to keep you connected. So we wanna thank our partners for ensuring that we have those transportation. There's also another group out of Japan that's also giving us another boat, similar to the Nippon Maru, as a backup vessel to serve, can go all the way out to Hatohobei, but doesn't carry as many people, maybe only 50 if it's just for a day trip, but overnighting only 10. But to help Kayangel or Peleliu or Angaur or the outlying states if they need transportation. So we thank our friends and partners for seeing the need and coming to our help. I wanna thank the government of Japan because, Ambassador Orikasa, I know, even though the planes are not here yet, there's a lot of projects that are going on. Numerous grassroots projects everywhere, from bridges to schools to court buildings. I say, we also talk about upgrading our hospitals. So we have new ICU units, but also a new MRI and CT scan. And our friends from Kensing said they're gonna send somebody here to help us operate the MRI for several years and train us so that we can make full use of that MRI machine. The other thing we see that's already begun construction is the power distribution project that already causing traffic problems, but hopefully help in solving our power outages and improve the use of renewable energy that we already have in capacity in Palau. We also want to thank the government of Japan for its commitment to the Minatoba Sea Bridge and also the discussions that we're having on the new fishing port in Ngatpang and the many other projects that you are promoting, whether it's tourism or at the community level. Lastly, I know Australia has been engaged in many areas, but I want to once again thank you for the airline connectivity. I know it was when we first met 3 years ago, I think you said not possible. But we made impossible possible. So, Arikasa, I still have hope. Yeah. But more importantly, whether it's fiber optic cable, it's the work on the renewable energy project, which we know has been installed. And really, the recent announcement that Australia will be contributing 5 million in grants to help upgrade and get batteries for PPUC so that we can fully make use of all the renewable energy that's actually being generated in Palau. So I just want to thank Australia for its leadership and its commitment to not only Palau in protecting EEZ by the long program of the patrol boat, but all these other areas. So, thank you. Mister President, President Baules, President Speaker. Ng sebeched el uasei, a beluad a mekesisiich e omekesang. O. A lsekum ng kmal soak a chert me ak uasei, ng mo mengoit a debel. Chelecha el rak kid a mo commemorate er a okedei el anniversary er a techelled el mo ileakl. E soak el di nguu tia el techall e mo acknowledge er tirke el betok el tir a milus er a chetemel a llach. Especially tirke el tir a dirk kede ngeltengat e te dirk obengked er chelecha el sils. MCC el obengked. Ak kmal blechoel omes er sel, se ng government a ngerecheled e Mister Haruo Wilter. Ng mereng a sulel, dirk mesisiich, dirk obengked, e blechoel omeklatk er kid er a ikel ngerecheled el ngar er a uchetemel a llach. Dirrek el kmal me a rengud e mesoad el acknowledge er a Fuana Rengulbai, me a Pastor Billy Kuartei, me a Johnson Toribiong, me a Joshua Koshiba, Mariano Carlos, me a Sayuki Adelbai, dirrek el Laurentino, tirke el dirk obengked, el uase, te milengiis er a Ido. Kede mereng a sulir tir, me tirke el obengterir el oureor el melasech er tia el uchetemel a llach el kid a ousbech er ngii er chelecha el sils el mengetmokl e mesiou er a rechad er a Belau. 1994, e ak ngar er a Kurand. A di kid a rengud er ngii a tirke el tedei el rubak el mle sain er a sel Declaration of Independence er kid, a teru er tir a mla merael. Kuniwo Nakamura me a Peter Sugiyama. A dirk obengked a Rekemesik, a Surangel Whipps. Ng di soak el mo chemuiu a ikel tekoi e milluches er sel declaration. Ng uase kemam el milengilt el mengeteklel Belau a omtechei er a rokui el chad er Belau. E dmak er chelecha el kot el kebesengil a ongeteruich el buil er a 1994 e melisiich er a kot el ngar er bab el klisiich. Oh. me a Irak el omerreder er a beluu er a Belau. Ng kmeed a rengmam er a belumam el ngii el mengedereder er ngii el okiu a mimokl el deleuill el omekel a beluu er a Merikel. Aki mo oureor el mesisiich, a melisiich er a ungil el a siungir a rechad er a chelsel Belau, me a rebek el budech e omerk er a budech er a beluulechad el rokir. Aki kmal mo mecheliu e mo mtebechel er a chad e dirk klebokel el belumam. E me a debel me a cheltel. E mo el mo di kesir a rechad er a Belau el dirk merael el mei. E mo medal a mekreos e diak el ua ngii. El klebekelel er tia el chelsel tia el beluulechad. Diak ua ngii er a klebekelel el chelsel tia el beluulechad. Aki omes el bedul uchei, aki omes el bedul uriul e melai a klubelam er a ibetel a kar er kemam. E omes el bedul medad e medengei el kmo ng sebechemam el ultuil er a klisicham me a ulengosungil a Rubak. Me kede aikei a chelebengeled e kumerang el uasei kede mla otaut. Kede milsa keizai er kid el metetermokl e mlo omad e osiik a ikel techall el melisiich er ngii. Kede milsa compact el mechitechut me kede mlo smisichii. Kede milsa tax system er kid el telemall me kede mla sumecheklii. E merekong e milsa a cheral a delengchokl el merael el mo er bab, me kede ultobed a betok el ngeso el mo olengeseu er a rechad. E mengetmokl er a hospital er kid me a skuled el dodengei el uasei ng mle, e mlo osiik a ikel rokui el cheldechuul el olengesonges a blals, e meruul a klukuk er a rengeleked el mo mesisiich e sebechir el dmak e dechor er ngii e mesterir a omelatk er a ungil klukuk er tir. Ak oumera el uasei chelecha el sils e ng sebeched el uasei a urered er aika el mla mo merek el edei el rak a mle meringel. Sel urered, kid el mle dmak. We are stronger together. E oumera el uasei a klukuk er kid a kired el ultuil er a ikel mirruul er a mong, e mesuub a ikei, e omes el merael el bedul uchei, el merael el ngoititerir a rechad er a Belau el mo kot er a ikel rokui el kid a mengetmokl, e mengedmokl er tia el klebokel e ungil beluad, me a klechibelau er kid, me a klebelau er kid. Me ng ak di last a uasei, kom suspect er a ua ta el mo mengetmokl aika. Kmal di kid. Uaisei, me doureor el dmak el ruul er Belau el mo kot, kom kmal mesulang, e a Dios el lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui, me a beluad er a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang.